Ladies and gentlemen, good morning. Ladies and gentlemen, the Eastern Cape ANC Provincial Executive Committee has been reinstated 3 months after it was dissolved, and the court decided to reinstate it. I don't think inizawundiva. Let me speak isiXhosa. Izigaba esikhokheleyo sombutho kwakhongolose i-African National Congress ibuyiselwe ezintanjeni. Ndithetha nje nawe, unobhala wephondo uLula Mangcuka Ithobi utsala imixhaka kwiphondo leMpuma Koloni kwindlu yombutho eCalata kwiphondo leMpuma Koloni. Hayi kodwa ndisizamile sosiXhosa. Ladies and gentlemen, breaking news, brilliant news, excellent news. After several months of reporting on Thina Bantu, Thina Masebe, the faction of the ANC in the Eastern Cape, Thina Bantu, has struck again. Iwinile kwakhona. Remember, for the past couple of months, I've been reporting on how kwinyanga ezidlulileyo, into engangonyaka, I've been reporting on how the dynamics of the Eastern Cape politics are, particularly in the ANC. And if you remember well, we've been speaking about the regional conferences, from regional conferences, the BGM issues, and we were working towards the provincial conference, which did not take place. That is when the court proceedings started, where the ANC was taking the ANC to the court of law. The KNC minority, which is Lwazi Kgotja nesigqeba sakhe, has been challenging the mainstream ANC, which is Luthuli House and the Provincial Executive Council, of some issues that I've been breaking down in the past episodes of the Let's Unpack podcast, where they feel they have been wronged by the organization. There's a lot of irregularities that they can prove. They have proven to the court of law, and they needed those rectified. The court in East London has ruled in their favor, and to this day, nothing of the court recommendations have been actioned. Ladies and gentlemen, breaking news. The Provincial Executive Committee of the Eastern Cape ANC has been reinstated back to office soon after they appointed the Provincial Task Team. Remember, I've been telling you that kutheni tense? Sisingesi. Sisingesi. I feel tense. Nalento yeliqhina ndizenza serious. Tense, man, I'm not myself. Remember, I've been telling you. Lento iqale Vincent, I was there, where bebeforsa i-conference. Abantu bakhalaza kwaku-BGMs ukubana ziyabiwa ii-BGMs apha ekuhlaleni, apha eqoboqobo elalini, apha endenxe, kufakwe umuntu ongafunwayo ngabantu aba balapha elalini. I-leadership ithi makufakwe ubani, babe abantu bengamfuni ubani. Yaqala apha ingxaki. Now ya-escalator. Xa beripotela i-region, xa beripotela i-province, xa beripotela u-national, bangahoywa, because aba bantu bafunwa ngabantu abavotela i-ANC ngaba bangathethi okanye bangangqesheli iinkokheli ezi zifuna ulawula. Ndingayitsala as far as ndithi kukhona umntu pha obezipozishina esithi ufuna le nto kaRamaphosa uba ngu-number 1. Wabesenza unothanda, umntu ongathethi le nto ithethwa nguye amkhuphe ecaleni afake lo uzawuthetha le nto ithethwa nguye. Andazi noba nizawundiva na. Ladies and gentlemen, namhlanje sifumana iindaba zokubana iphondo leMpuma Koloni, i-Executive Council yephondo leMpuma Koloni ibuyiselwe ofisini.
emva kwamatyeli ngamatyeli beluza ecourt, icourt ithi, inkundla yamatyala ithi, zisani rodata, pruvani into yokubana niyasukelwa. Bangafuni uprove uba bayasukelwa, ba-aphile instead of proving le nto yale rodata. Ladies and gentlemen, I do want to put it to you that today is one of the days that amamenemene ayalila, abasenyanisweni ngaKrestu bayagiya. Ndiyafuna uvuyisana naba bebechallenja ububhedengu, into ezirongo ezenziwa zinkokheli ze-ANC. Besithandaza ke thina singeyonto kwi-ANC, sithi makugqibele uYehova kule nto, because umbutho lo khokho wona uyabhubha, uyaphela, ugqitywa zii-ego ze-individuals. Ndinayo ne-OCD ke sometimes. Now, andifuna ungatsho mna madoda ubana ndivuya kakhulu, iNgqwayithobi is back on his throne. That is what is breaking. That is the breaking news. Ngoyena mntu who's been marginalized. He's the most powerful politically, if you understand, in the provincial politics of the Eastern Cape, because administratively yonke into iseofisini yakhe. Now, bebefuna to get rid of him so that they can manipulate systems to favor them. Now, uzazibuza ke, nam ndiyazibuza ubana ngazi ba kwakufana bakudala yalungiswa laa nto between me and you. I've been saying laa nto kwakufanele ubana bavele bathetha, kwakufanele ubana lo ubhalayo uComrade Fikile Mbalula uwehlile azothethana nabo, angaske athathe icala acule into efuna by certain people. He has finished, he has crippled the organization, because zintlaba zahlukane ngoku abantu be-ANC ephuma eMpuma Koloni. Ndiyazibuza ke, nawe ndisho uyazibuza, kwenzeke ntoni kulaa meeting? I still need to call izihlobo zam eziphaa kulaa meeting, abahlobo bam, ndithi madoda, ufike wathini lamfo? Ubra April ufike wathini kulaa nto yalaphi, kulaa nto? Did he say sorry to Ngqwayithobi? That is one of the key questions that I would like answered, because eyona nto ibalulekileyo ucela uxolo kuNgqayithobi, then singaqhubeka phambili ke ngoku. Kodwa ke ekugqibeleni i-PEC le niyaziyo is reinstated in the office, and somebody asked on social media into yobana madoda, kaloku i-term ye-office yabo iphelile. Ewe iphelile i-term ye-office. However, if you read the letter, andazi noba masiyifunde sonke le letter enzela ubana si-understand how did the Secretary General come to the decision of hey mandibabuyisele. Ndizawuba ngaphantsi apha. By the way, it's not just that. There's other political factors ezi-dangerous bandingazithetha that came to play. Sesilapha nje ngoku sibona i-peace yase-Eastern Cape ibuyiselwa. I'm not going to expose that story salo. Andizukhwela kuso. The leadership knows what is going on. I'm going to wait for someone else to break it, because kaloku madoda andifuni noko uyingcwaba le nto. I don't want to single-handedly ndicime igama lale nto kaThina Masebe. I'm going to break that story when the mainstream media talks about it. But for now, isathethwe ezikoneni kwezi ndawo sihamba kuzo ke. Into yokokubana ubrothers ba ubumazi ubana ebebhanqa lonke eli xesha. I'm going to explain it to you at a later stage. Now, ladies and gentlemen, I do want to read the letter of the attorneys to you. Then we maybe can make sense of how did we get to the decision of
having the PEC, Provincial Executive Committee of the Eastern Cape, reinstated back to office. Just give me a second to find my computer. Ndizawunifundela le nto idibene le nto. There's nothing that I am lazy to do than did I airdrop this letter? Let me try and find this letter, but I believe I managed to airdrop it to the computer. I got it via WhatsApp. I want to read. Oh, akazondiphendula ngoku ke. Let me ask someone to quickly send me. Iwethu ngicela undithumelele le letter man isuke emagqwetheni le iya kuni. Yeah, unayo? Sure. Ithini beka phansi ke ithwana ibekwa phi icofa phi? Kodwa ngiqala ngisebenzisa i-laptop mna andifuni. Attorneys. Let's just give it a second. Because kaloku mandoda ii-files uba ungazibona ii-files ekhompyutheni yam zingapha kokuqonda. I'm not going to remember uba ibesithini igama lelo letter. I can't remember how I saved it, but I remember that I did airdrop it. And into endingazuyenza kucima phaa. Let's quickly, I want to read this letter with you because la letter leyana iti jongani ke njengoba niblutika i-court zeniyazi ubana sanibamba. Naqala ke babelwa kuze inkomfa ichithwe babecinga uba bangafosa omabo wathi urhotya nzanibamba but hayi masambeni masigodukeni sizawubanjwa apha mntakabawo basibizele osheriff batsho omabo besoyika. Now boyikiswe yile leta isuke emagqwetheni ithi jongani ke njengobana nenzelo nomgogwana ngoku siphikisana ecourt nesiwestele ixesha. I-court ibithe buyiselani la PEC indala until you resolve ezi zinto zirongo nezenzileyo. Buyiselani la PEC indala. Now la magqwetha ayabakhumbuza uba niyikhumbula i-court ibitheni? Siniyekile sinibukela. Sanibamba. Just give me a sec. Okay, nansi le letter. Now, here are the contents of the letter. Let me read it to you. It's coming from Ntangu Nkuhlu Incorporated. Ntanga Nkuhlu. Oh, Makhangela. I don't know amagqwetha. Now, iti re ANC and others versus Lwazi Khotya and 3 others. Case number 2026 122389. We refer to the above matter and wish to bring to your attention various branches of the court order by you.
clients ever since the delivery of andikwazi ncam uthetha kubona nje. Hello. Yes. Ndirayithi unjani? Oh, okay. Hello bhuti. Ndikhona njani? Yho, hayi mhlobam kaloku ndibuzela uba ayikho na enye into ozawuphinda uyithethe. Khange uthethe nto. Mna ndiseRhawutini, ndihlala eRhawutini. Buthe sigqibile uthethe. Ngoku ndisemsebenzini ndimise yonke into ngoku. Oh, okay. Hayi ke mhlobam andikho, xa uyiqondile uyawubuyela kum, ndisebhizi ngoku ndikwi-meeting. Sawube sithethe ndisemithingini ngoku njengoba ndimise abantu njengoba ndithetha nawe. Alright. Xolo madoda, efama ndifowunelwa ngumntu owenza into phaa efama undixelela ngelantshi yakhe. So mna funeka ndithi ndilapha ndiphendule into edibene nelantshi yomntu osefama. Umntu lowo ondibizileyo uba i-quotation yonke into ikhona, ngoku mna mandihoya nesisu sakhe. I apologize. Ladies and gentlemen, I was reading to you a letter by Umakhangela that made or that got us to where we are. Now, the challenge to court on urgent, we refer to the above matter and we wish to bring to your attention various branches of the court order. Le yenziwe nguNoncembu ADJP, inoba ijaji ke leyo. Uthiwa number 1, the challenge to court on urgent basis was purported dissolution of the Eastern Cape Provincial Executive Committee of the ANC, and instead the purported installation of the PTT. Mandiyiguqule ngesixhosa. Kuthiwa bendichallenja icourt into yokokubana kuchithwe i-PEC yase-Eastern Cape. Ne? Andazi noba ndicacisa kakuhle na ke. Instead, nabhizi nina na-installer i-PTT. That's number 1. Uyabaxelela urhotyi. Uthi ndiyaziqonda naphofu into yokokubana okokuqala nichithe i-PEC nafaka i-PTT, utsho kubo. Uthi number 2, our clients ulwazi in their challenge of the judgment was granted on an interim. So the above kwathiwa yiyekeni le nto niyenzayo, anizuchitha PEC nifake i-PTT, yiyekeni le nto niyenzayo, ulwazi wawina. Point number 3, the correct legal position is that the Provincial Executive Committee continues discharge its functions in terms of the ANC resolution. Uthi eyona ndlela bekufanele bana kuyiyo ngoku, indawo efanele uba nime kuyo nina ithi i-Provincial Executive Council yale ANC yalapha e-Eastern Cape bekufanele iyaqhuba yenza umsebenzi wayo according to the constitution ye-ANC. Remember 1 no-2 esele ndimchazile. Masambe ke siye ku-4. Your clients have on numerous occasions continuously excluded the PEC from meetings and other activities of the ANC matters in the Eastern Cape province. They have been conducting the affairs of the ANC yalapha Eastern Cape with regional executive committees to the exclusion of the PEC. Apha ke kuthethwa ngongcuka ubana nina niyaqhuba nina nenza unothanda nina ungcuka nimfaki in the name of the PEC. Niyaziqonda phofu? Nenza unothanda. Number 5, uthi they have also been included, that is the PEC ngcuka, that is,
from la NEC meeting. Uyakhumbula ngoku kufakwa i-PTT kuthiwani be-installana phayana. You understand? I-peace was not part of that, according to the court of law. Le bekufanele bayi-legitimate. So bayibhude ngofaka laa nto yalaa nomgogwana wa-PTT. Bachitha illegally the PEC. Number 5, they've also been excluded from the National Executive Committee meetings as opposed to the dictates of the ANC constitutions. Njengoba izitsho nje i-ANC constitution, xa kukhona any NEC meeting bekufanele uba i-PEC pha, that is ndazi mna i-top 2, that is the secretary, provincial secretary and the provincial chairperson abafanele uba were part of that meeting. Number 6, during this period of the councillor candidate nominations as required by the ANC constitution and dispute resolution mechanisms, the PEC of the Eastern Cape has been expressly excluded by your clients. That is a view. That is a clear violation of law. Njengoba siqhuba njena ni senza i-PR candidates ne-ward councillors nentoni nenza unothanda include lo bekufanele uba ukhokhela yonke le nto nalaa nto ye-resolutions according to ke i-constitution ye-ANC nentoni niyaqhuba nje utyhatyiwe illegally niphula umthetho ngezinto nizenzayo ezinto beniziqhuba benizenza. Now this conduct constitutes contempt of court, and your client must refrain forthwith. Now, go to number 8. Kindly provide us with an undertaking with your client that your client shall refrain from such conduct, failing which we hold the instruction to institute urgent contempt of court proceedings to vindicate the court's authority and the rule of law. Jonga ke sixeleleni into yokubana ezi client le client yenu ayizuphinda yenze le nto yenzayo. Ngapha koko thina sawunibamba ngokusemthethweni sizawuqhuba le nto sinibonise ubana inkundla yamatyala inamandla ukugqitha nina. That is what this number 8 is saying. Then number 9, we look forward to hearing from you. Kind regards, Sinawo Makangela. That is the letter that triggered le ndawo sikuyo. Ndixelela nje ke i-PEC le niyaziyo ibuyiselwe ngenxa yale letter. Otherwise bekuzawubanjwa abantu. Mna ndithi bebebayekele ntoni ixesha elingaka betapata besenza unothanda. Kukho ingcuka ke, ingcuka ivele iphole, ingcuka iyaphola. Ayixhamazeli because yonke le wili kuwastwa imali kusiyiwe court. Ngekudala wacima lo mlilo uba bebebanikele leta babaxele bajonga sanibamba nina. Yekele into nenzayo because inkundla ithe yekele into nenzayo. Now I'm left with a question between me and you bana njengoba ke ngokumabuye besithi ulivolunteer yena and they have petitioned an appeal against that high judgment. EGKP izinto eqonda uzihlazile umabo. Eqonda uzihlazile umabo between me and you. He has embarrassed himself because now it doesn't look like it's the case. Ayibonakala njalo laa nto ibithethwa ngumabo yile ajikelweyo ngemva wayijika uSecretary General wazobuyisela le nto beyilwa yena umabo ijikile baxabene mhlawumbi ndinolwimi kodwa nam inokumbalula nomabo abasatshayi ngenqawenye mhlawumbi andazi kodwa ke ikhona rumor endiyivileyo that does not speak to uselisana ngebhekile. Ayithethi ngaleyo bana umabo nombalula basaselisana ngebhekile eyi-1, but there's another dynamic that has to do with la nkomfa inkulu siya kuyo ka-national that might change the whole thing.
buckle up. A lot will be revealed in due course. Igama lam ndingubutlu. Ndingunolali wekunqayi. Ningalibali madoda usubscribe kule nto yale nto. Yalo YouTube. I'm sorry I had to break this news. Ndizafuna uyolungisa ke for my day. That is literal breaking news because siphuma kule meeting ngoku bingo-10 and now the time is 12:24. That is literal breaking news. Thank you for leaving a comment, sharing the link, subscribing to the YouTube channel. Also share with your friends. Thank you, bye. Adams.